Kecment ussan-agi kra n tuddar d tɣiwanin n lwilaya n Tizi Uzzu, n tmurt n Leqbayel, ar wayen icuban timsizzelt n tmeɣriwin. Ma drus setta tuddar d tɣiwanin i d-issufɣen yakan tinubga-nsent akken ad ruḥen lɣaci ad d-ḥeḍren leqdic-nsent ara d-yilin si ar d-ifak waggur-agi n ɣuct ideg i nella. Tamezwarut d taddart At Weḥriq, akka d-tettwalim, i d-izgan i tɣiwant n Buzgan, i d-iheggan tafaska tamezwarut n tzizwa d tamemt ara idumen gar 15 alamma d 18 ɣuct ideg i nella. Ass n lǧemɛa 16 ɣuct, ad tebdu tmeɣra tis 10 n lfeṭṭa i d-iḍerrun deg At Yenni, wara idumen alamma d ass n 23 n ccehr-akini ideg i nella. Lǧiha-nsen At Hicam ad xedmen yiwet n tfaska uṭapi i s-ttwassnen s waṭas, i 18 alamma d 22 ɣuct. Ass n 20 ɣuct ad d-tili yiwet n tmeɣra tameqqrant i taddart n Ɛezzuza, taddart n Ɛebban Remḍan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ideg ad s-rren tajmilt d tameqqrant. Ass n 22 d 23 ɣuct ad d-tili tfaska ukermus i d-iḍerrun i taddart n Ssaḥel, tɣiwant n Buzgan. Ad tt-id-tebɛen tin n tbexsisin ara d-yilin i taddart n Lemṣella ar taggara n ccehr-agi n ɣuct. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.